A kōrehi pō, kōrehi ao hei tūria ko te matahou o Tū, o Tū te ihiihi, o Tū te wanawana, o Tū te wehiwehi. Tūhikitia, tūhapainga, tū whakaputa ki te whai ao, ki te ao mārama, tihei mauri ora. Haere mai e ngā maunga, haere mai e ngā awa, haere mai koutou, ā, koutou e ngākau nuitia ana mō tō tātou reo. Haere mai, kawea mai ngā āhuatanga kei runga i a koutou, ngā mate kei runga i a koutou, kia tūhonohono ki ngā mate i runga i a mātou. Ka hoki ngā mahara ki a rātou mā, ā, ki a nunui mā, ki a rorō mā, ahakoa te teiteitanga o ngā kōrero, te hohonutanga o ngā kōrero, kāore rātou e hoki mai. Nō reira, koutou o te hunga wairua ki a koutou, e moe, e moe, e moe. Tātou, te hunga ora ki a tātou, tēnā tātou katoa. Haere mai ki runga i au, i a Ngāti Toa, haere mai ki runga i a mātou o Te Papa Tongarewa. Haere mai ki roto o Te Whanganui-ā-Tara, ā, ki te whakanui te kaupapa tō tātou reo, ā, koia te, te rangatira o tēnei pō. Nō reira, nō reira haere mai e ngā rangatira i haere mai nei ki te kōrero ki a tātou i tēnei pō. Tēnā koutou, tēnā koutou, nau mai, haere mai, piki mai, kake mai. Te matangi. Kei reira rā koe hine. Te arohatia nei e. Mauria taku aroha ki tawhiti kē. Waiho au i muri nei, noho wai rā i a i e. Noho wai rā i a i e. Nō reira, huri nō, huri nō tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hinurewa, kei a koe te wā. Ā, tēnā karahuihui mai tātou. Ā, tēnei au ka mihi ki a Ngāti Tō Rangatira, nā koutou te iwi whakatau. Ka mihi anō rā ki te Papa Tongarewa e tāwharau nei i a tātou i tēnei pō. Tae atu rā ki te hunga e hono mai ana mā te ipurangi, e whakapāohotia ana ā tēnei pō mā te ipurangi, ā, kia whiua ki te ao, kia whiua ki te rangi, kia whiua ki ngā iwi katoa. Nō reira, nau mai, haere mai e te iwi. Tīrama ana mai ngā whetū o te rangi, ko Puanga, ko Takurua, ko Matariki. Nau mai e te tauhou Māori. Tērā ia te kōrero, ka kitea a Matariki, ka māoka ko te hinu. Haere mai rā e te iwi ki te whakarongo ki ngā kōrero mō te āhua o te reo Māori. Kia rangona, āe rānei kua māoka te hinu? Kua mimiti rānei te hinu o te reo Māori? Kua rewa rānei te hinu? He kakara o te hinu, kua pakaru mai rānei te haunga. Ana, kei tō tātou koroheke, kei a Tīmoti ngā kōrero i te pō nei. I a tātou e hui mai nei i te wiki o te reo Māori, kua eke nei ki tōna 40 tau, ka hoki nei aku mahara ki te tau 1995, ā, ko te tau tērā o te reo Māori. Tīmoti? Ana, ka hoki nei aku mahara, ā, i tae mai kōrua ko Te Haumihiata ki Papaioea i taua wā, ā, ki te Whare Wānanga o Manawatū, ā, ki te kauhau. 10 ōku tau i taua wā. Ana, i pēnei tonu te tāroaroa. Kāore anō kia tino tāroaroa, kia tino tupu mai taua wā. Hoi anō, i tae ake mātou ko ngā ākonga o tōku kura, mātou ngā tamariki i taua wā, ka whakahauhautia e ō mātou pouako kia areare ngā taringa ki te whakarongo, kia āta tuhituhia ngā kupu hou i te koroua nei e kauhau ana. Oh, inā te rau te tini, pāngopango ana ngā whārangi i, i āna kupu. Mutu ana te kauhau, ka, ka hī ake te ringa o te pākiki nei, me te pātai, kotahi te kupu i auau nei te kōrerotia e ia, ko te whakatītina. Ana, ka karawhiu e au, e au te pātai. He aha tēnei mea te whakatītina? Whakatītina? Me tāna, e hoe, ka, ora, ka aroha hoki koutou tamariki mā. Ko te, ko te akiaki, ko te poipoi. Ana i taea tērā kupu, te whakatītina, ā, ki te rae, i titia ki te whatumanawa. Ana Tīmoti, ko koe tonu tēnā e whakatītina ana, e whakatītina ana, ā, i te iwi, i te marea, ā mohoa tonu nei. Ko te kaupapa o te Wiki o te Reo Māori, ā, kei taku uma e whakaatuhia ana, kia whāngaihia te reo. Ana, ko koe tēnā, Tīmoti. Ā, i taua wā, 95, ka whāngaihia mai tērā kupu tauhou ki au i taua wā. Arā atu anō ngā kaupapa huhua, ā, tāu nā whāngai i āu nā ākonga i ngā whare wānanga o Waikato, o Aotearoa, ngā kura reo, ngā kaupapa kōhanga. Ana, ko koe tonu tērā hei matua, ā, mō te iwi e hiakai nei ki te reo Māori. Ā, ko te tino whakatinanatanga tērā o te kaupapa o tēnei wiki, ā, kia whāngaihia te reo. Tae rawa mai ki au nei, i haere hei whiore mō ōku mātua, aku karanga mātua ki ngā kura reo, tae rānō ki ngā kura reo mō ngā wharekura, ā, ki te panekiretanga o te reo, ā, tēnā rawa atu koe, ā, e te karanga pāpā, e te karanga koroheke. Ā, he honore nui tēnei, kua riro māku ngā kōrero o te pō nei e wāhi, māku mā te pōtiki, mā te muringa o ngā kaiwhiri o Te Taura Whiri i te Reo Māori, i mua i tā te kauae mua o ngā kaiwhiri o Te Taura Whiri i te Reo Māori. E te iwi, kia areare ō koutou taringa ki te whakarongo ki te arero whero nei, ki te toki whakairo i te kupu. Ki te matimati tātā. Ki ngā karu tīkoro. Eish. Hoi anō, ki te ngākau remurere, arohanui ki te reo Māori. He uri tēnei, te koroheke nei, nō ngā tuke matawhānui o Kahungunu. Tērā atu anō ngā iwi ōna, nō ngā kahawai o Mātaatua, o Ngāi Tūhoe. E te manukura, e te manukura, anei tō remu roa, tō apataki, kua tae mai nei ki te whakarongo ki āu nā kupu. Nō reira e te iwi, tēnei te koroheke nei a Tīmoti Kāretu me āna kōrero mō te āhua o te reo Māori. Haere mai e koro. Good morning, Mrs Jackson, Mr Smith. When Hannah Jackson and Lee Smith addressed Parliament's Māori Affairs Select Committee in 1972, most of Ngā Tamatoa couldn't speak our own language. We claim that Māori educational underachievement and the birth of the Māori school dropouts can be traced directly back to the decision to educate Māoris only in English. It is high time civilized multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. Engari tāu tā te Pākehā. Kei konei ngā wairua, ngā wairua o ngā tīpuna, o tātou tīpuna katoa. Te reanga tuatahi, te reanga tuarua, te whakatipuranga tuarua, tuatoru, tā mai, tā mai ki ngā uri. So on September 14, 1972, Ngā Tamatoa and Victoria University's Reo Māori Society took the Māori language petition to Parliament. They initiated a petition and collected the 30,000 signatures asking for Māori language to be recognised in our primary and secondary schools. When I was going to school, I could study French, I could study German, I could study Latin, but I could not do Māori at any stage in school. It was not being offered. Kei a puru a koe ki te whakapuru tonu, whakapuru tonu. Is that you? All right. My auntie taught me this mihi, but a funny thing happened to me. I can't really explain it other than the reo just came out of me. This understanding of Māori people is something that the Pākehā has neglected and something that needs to be looked at. I think that the key to it is the language. He aha rā kei te tau o taku ate e hahae ake nei? E ko te mamae ki te ngaro o taku reo. Ware ake ana ngā whakahaere Māori o te motu, me te iwi whānui hoki, ki te reo o tauiwi. Me pēhea hoki e ora ai ki te whēra? E kore e ora i ngā kōhanga reo Te Ātaarangi, ngā kura kaupapa, ngā whare wānanga. E ao ia mā te kōrero tonu, mā te kōrero tonu. E tātou e te ao Māori e pae nei, ka tira te tōu piore te māikoiko, kei riro kē mā te Pākehā tō tātou reo e pupuri. Takatū ake, takatū ake, takatū ake kia whai kiko ai te kōrero, tōku reo, tōku ohooho, tōku reo, tōku māpihi maurea, tōku reo, tōku whakakai marihi, aue, aue, aue te mamae ki taku taonga e. Te Papa Tongarewa e tū nei koe me tō karanga i ēnei e noho nei kia tau mai. Tēnā koe e manaaki ake nei ngā taonga o te hunga mate. Me te inoi nui o Tīmoti kia kaua te reo e uru ki roto i tērā karangatanga. Ngāti Toa nōu te mana ki konei, tēnā koutou. Te Taura Whiri, nāu nei a Tīmoti i karanga kia tae mai, ana e tautoko nei i tō karanga. Katoa tātou e pai nei, tēnā tātou katoa. He raro mihinga anō tēnei ki ō tātou mate tāruru nui. Tēnei a Anzac Pīkia kua ngaro i a tātou i roto tonu i ngā rā nei. Nō reira kia whārikitia ki raro i a ia ngā mate o te wā. Nō reira kia pēnei noa ake te kī, kei aku whakamarumaru, kei aku rātā tū tahi. Kei aku whakatiketike, tēnei ka riro. Mā muri nei koutou e tangi, e mihi, e poroporoaki. Nō reira, haere rā koutou ngā mana, haere rā koutou ngā nui, haere, haere atu rā. E tātou i ngā mangainga o te hunga e mihia ake nei, kia ora mai anō rā tātou katoa, kua haere mai nei ki te whakaoko ki tēnei e tū atu nei. I runga anō tō koutou tino pōhēhē, i wā koutou nei hoki, tērā pea ka puta he hōhonutanga. Kua waia kē koutou ki ngā tīhāhātanga o Tīmoti. Kua roa hoki koutou e rongo ana i tāna i kī ai, me te kore ōna e taea te whakangāueue mai i tāna e whakapono nei mō te āhua ki tō tātou reo. Nāku te kōrero nei i whiu ki aku akonga o te panekiretanga o te reo, i runga anō i te whakaaro ka tū mai ngā pewa, engari auare ake. Ko te kōrero ko tēnei, ko te ute nui, ko te uto nui o te reo Māori me te tikanga Māori, ko te ao Māori tonu. I whererei ai te kōtore o Tīmoti, he kore nō tētahi mea kotahi i whakahē mai, i tohe mai ki te tika, ki te hē rānei o taua kōrero rā. Nā konā au i whakatau ake ai ki a au anō, e, ko te matā hītaua tēnei e moe nei i tāna moereka. Tē mataara kē ai, kei tūpono whakaekea mai e te wheia, e te uto rānei e whakautu, e kōrerohia ake nei. Ahakoa pēhea ngā kōrero a te hunga wawao i te ao Māori e kore nei aro mai, me uaua rawa atu au ka hinga i taua whakaaro rā. Kimihia mai ōna takunga katoa, i kore ai te Māori e aro. Engari ko tāku nā whakamāori o taua aro kore rā, ko te kore tonu o te ao Māori e pai mai ki tōna reo, ki āna tikanga. Ā, he tōmina tonu nōna kia ngaro atu te reo i te mata o te whenua. Me pēhea kē atu i oti te titiro a te ao ki te waiaro o te Māori e pare mai nei te tuarā ki tōna ake ao. E ai ki te kōrero, ko tēnei te wā o te reo Māori. Ā, whakatītinatia ana te ao whānui kia paku aro mai ki ngā āhuatanga o te ao Māori. Ka rere anō te ui, ui makihoi pea ki ētahi, he aha i rāhuitia nohotia mai ai ki tēnei wā poto o te tau? Tē pau kē mai ai o te katoa o te tau ki te āhuatanga e whakanuitia ake nei i raro, ā, i roto i te wā nei. Me puta pea tōna punua mihi i te mea i tīmata mai i te rā kotahi noa nei, ā, kua wiki, paku neke atu rānei. Kia tuku noa ake au i a mahara kia hoki ki te tau 1975, marama o Mahuru, ko te rā ko te 17 o taua marama. Te rā i tāpaetia atu ai e Hana Te Hemara te tono a te ao Māori ki te aroaro o te kāwanatanga i te ana o te raiona. Kia kaha ake te whakaaetia o te reo Māori kia whakaakona i roto i ngā kura puta i te motu. Koira hoki te rā i karangatia ai ko te rā o te reo Māori. Ā, hāpaitia mai ana tērā whakaaro e te motu. I te whare wānanga au o Waikato e whakaako ana i taua wā rā. Engari i whakaaetia mai mātou e ō mātou rangatira kia whakamaraetia e mātou a mua tonu o te whare matua o te whare wānanga. Ā, tū ana ngā mihi mai me ngā mihi atu i reira. Ko tā mātou manuhiri, ko te mana, ko te ihi i whakatinanatia mai ai e Te Arikinui, e Te Ātairangikaahu. Me ngā kaumātua o Waikato o taua wā rā, wā rā, tēnei i a Henare Tūwhāngai mā. Rangatira rawa atu ana tō mātou rā, engari kōrero nohotia ana te reo mō taua wā mihimihi ia, Ka hoki anō te Māori ki te reo Pākehā hei reo matua mōna, ā, e hoki tonu nei te ao Māori ki taua reo rā e hoki tonu nei. Ko tōna ake reo kua parea ki rahaki. 1995 te tau, ka karangatia Te Taura Whiri i te reo Māori taua tau rā ko te tau o te reo Māori. Ā, ko ō mātou kanohi o te tau, ō mātou kaitautoko matua, ko Te Arikinui, ko Te Ātairangikaahu, ko Tā Paora Reeves, ko Tā, ko Tā Mokonuiārangi Bennett. I tino rangatira ai te tau, nā rātou. Whakahaeretia ana e te motu āna mahi hei whakanui i te whakaaro, ā, i haere mai ō tātou whanaunga mai i Te Moananui-ā-Kiwa ki te tautoko i taua wā rā, he rōpū mai i ngā moutere i whakahiatotia mai hei titiro i ō tātou reo, ngā raru e pā mai ana, te tito kupu hou, me te whakahau i ō tātou iwi kia kaha ake te tahuri mai. Ko te ingoa o te rōpū nei ko te Polynesian Languages Forum. Nā mātou o Te Taura Whiri o taua wā rā te waka i uaki, ā, ko ngā kaihoe nō Hawaii, nō Tāhiti, nō ngā Kuki Airani, nō Hāmoa me Tonga mō tōna wā poto nei. Nā wai rā, nā wai rā, mate wheke noa iho ana tēnā rōpū. Ā, e hurumutu, e hurumutu rawa atu ana i roto i te wā nei. Tērā pea he whai hua tonu kia hahua ake e koutou ko te poari e te tēpu tāku tangata, i te mea ko tātou katoa kei te takahi i te ara o Arohanui ki te reo me tōna ora haere ake nei. Ia tau, ia tau e karangatia ana he wā whakamānawa i te reo Māori. Ā, haere ana ngā whakamānawatanga a tēnā whakahaere, a tēnā whakahaere. Waihoki ko ngā whakamāoritanga a Te Haumihiata i ngā whakaari a Rūrūtao, me te whakatūria o aua whakaari rā hei mātakitakitanga, hei whakamihatanga anō hoki mā te tangata. Engari, ahakoa warea atu ana mō tōna wā nei, mutu kau ana, kua hoki anō ki te reo Pākehā. Nā reira, mēnā ko te whāinga o tēnei momo rā, wiki, tau kē rānei, he ngaringari i te tokomaha o te hunga kōrero Māori, mārakerake ana tērā te kitea kāore i te paku eke. Nā reira, me aha kē tātou e ngaringari kē atu ai? He whakautu rānei tō tēnei pātai? Ko ōna kautainaki, ko ōna kautainaki kei te kī āe, engari anō ahau, kua roa nei ki roto i ngā mahi toitoi i te tangata kia tahuri mai, kua whakapono kua kore kē pea i taea. Nā reira, i a tātou e whakanui nei i te ekenga ki te 40 tau o tēnei kīrehe e kīia nei ko te Rā o te Reo Māori, ko te wiki rānei o te reo Māori, he aha kē ia tā tātou e whakanui nei? Ko te korenga i paku eke o tētahi aha nei rānei? Ko te iti kē atu, iti kē atu rānei o te hunga kōrero Māori? He wā anō iho rānei e uhunga ai tātou ki te ngaro haere o tō tātou reo, kāre hoki e taea te kī e whakanui kē ana tātou i te kaha o tōna ora, nē hā? Waiho te ui ki konā tārewa mai ai. Mā tōna tohunga e tiki atu, ka whakautu mai, arā mā Wayne rā kua hāmi a koa ake nei. Ae? Inā titiro whakamuri tātou, waingōhia ana te titiro ki te whakawā i ō tātou tīpuna, i ō tātou mātua. I pāhewahewa rawa atu nei, he mate kei roto i te mau ki te reo Māori. Kua kite mai e ngā tohunga o tēnei mea o te reo, ki te huhua ngā reo e taea ana e te kaikōrero, ko te painga ketanga atu tērā. Nā te nuka parau mai a te ao mātauranga i ō tātou mātua, me te maumaharatanga o aua mātua rā ki ngā whiunga i a rātou i mau ai e korero Māori ana i te kura, Ka pikitia ai te reo, i pikitia ai te reo e aua, e aua reanga rā. Engari ko tērā wā tērā, ko tēnei wā tēnei. E rehurehu nei te reo ki, to, ki te rua o ngaro oti atu, i te korenga o te ao Māori i aro mai. E whītiki tauā ana o ēnei rā nei reanga ki te pupuri me te aha pai noa ake ana o rātou rā reo i ērā o ō rātou mātua, kaumātua anō hoki i ētahi rohe. Tohe ana te hunga hē nei te reo nā te mea he pakeke, he kaumātua e ai ki a rātou, ki te noho tonu mai hei waha i ngā pae. Arā te tamaiti, te mokopuna rānei, Te mea pai noa ake ki te tārai kōrero e noho mūra nā te here a te kawa. Taipakeke mā, ka kore e aro, e taea rānei e koutou? Whakawāteatia te tūranga, uia te ua o te kākahu, ka tuku ki te mea mōhio, kia mau, kia mau tonu ai te mana me te kauanuanu i tō pae. He aha te hua o te tohe ki te noho tonu mai, ki te noho tonu mai, mena ko tō rahi kei te patua kētia mai e te hane, e te hane, kua aniu kē mai rānei. I te whakamā, mena ka kare ko te te mōhio. Ae? Kia tino maumahara, kia tino maumahara rawa atu e te ao Māori. E te hunga matatau e noho, e noho noa iho nei, he whakatakē te mahe. te mahi. E ora tonu nei te reo, ā, e kaha ake nei te kōrerotia i ēnei rā nei, he iri māro nō te manawa o te hunga i pakeke mai, ko te reo Pākehā kē te reo matua. Ehara kē i te reo Māori, ka mutu, e ū ana tērā hunga ki te whakaaro e ora ai te reo Māori me kōrero i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa. Ko rātou ēnei e kuhu nei i a rātou. Ko rātou ēnei e whāngaihia atu nei e ngā kōhanga, e ngā kura kaupapa, kura auraki tae atu hoki ki ngā whare wānanga. Kāre kē te reo i te whāngaihia atu ki te tokomaha o te hunga kōrero Māori o tēnei wā i ō rātou ake kāinga, e ō rātou ake whānau rānei. Engari, e riro kē ana mā waho o te whānau tērā mahi e mahi. Ahakoa ngā kupu o taku ngeri, me te kī pono, kei te kī pono au, me kore ake ēnei whare whāngai i te reo, i autai ai te rere o te reo e rere nei. I waenga i ētahi iwi o tāwāhi kua tae nei mātou ko ngā ākonga o Te Panekiretanga, tata whakaatuatia ana. te hunga kaumātua matatau ki te reo. Me taku pātai ki a au anō, he aha rā i pērā ai? He tūponotanga noa iho rātou nō te wā. Pēnei i a mātou o tōku reanga nei, i pakeke mai i te rohe ko te reo Māori te reo matua i te kāinga, i te kura, i waenga anō hoki i te hapori. Ko te mate kē, kāore te hunga matatau o aua iwi rā i tae, i tae nei mātou i te whakatata mai ki te reanga e whai nei kia matatau ana hoki rātou. Engari, hīkaka mai ana te ihu o ngā, o ngāi matatau maha, ahakoa i aua whenua rā, ahakoa i konei rānei. Ko te hīkaka nui o te ihu, o te hunga pakeke matatau nei, e kitea ana i tā rātou whiu i te kōrero. He nui rawa ngā kupu hou, nē, e whakamahia ana e ō tēnei wā nei reanga kōrero Māori. Nā reira kua kore noa iho i aro i a ngāi matatau mā e pēhea kē ana te kōrero. Ka aroha kē hoki, nē hā? Kia pūrangiaho mai koutou, ngāi whakatakē mā. Mai rā anō i a au i Te Taura Whiri taku whai kia whakaorangia mai ngā kupu a ō tātou tīpuna, mēnā ka taea te whakahāngai mai ki tēnei wā nei. He aha i kimihia kētia mai ai he kupu i reo kē, mēnā kei tō tātou reo tonu te kupu e nakotia ana. Inā noa atu te mahi a te kupu kei, kei ngā waiata, kei ngā haka, kei ngā karakia, e puehu nohotia mai ana, e kore nohotia mai ana. Nā, taea ana aua kupu rā te tiki atu, ka pītahitahi kia whitikina anō e te rā, kia pūhia anō e ngā hau ora o te wā. Ko te whakatinanatanga o taua rā me taua hau, ko te reanga kōrero Māori o te wā nei. E kaha nei tā rātou whakamahi i aua kupu rā, i runga anō i tō rātou toari ki te tikanga me te whakamahi. Ka mahue te whakamiha a te ao kōrero Māori, warea kē ana ki te tītai i ā rātou kupu hāhani. Hoi anō te hunga komekome, heoi anō tā te hunga komekome, tā te hunga whakakuene nei, he wherawhera i ngā whārangi o te papakupu a Wiremu. Ana, kei reira te kupu e pūkana mai ana, tae atu hoki ki tōna tikanga. Haere, kimihia, rangahaua, tē nohonoho ai i konā, haku ai. Nā, nāku kupu o runga ake nei, kua toko ake te pātai i te ngākau ki te hunga matatau ki te reo Māori, ka mutu, i puta mai, i puta ngā ihu i ngā whare mātauranga o te Pākehā. He aha tā koutou, he aha rā koutou kāore i whāngai i te reo ki ā koutou tamariki? Mēnā kāore i te kitea e te ao Māori matatau, whai mātauranga anō hoki, te hua, nē, o te mau ki te reo, o te mau ki te reo Māori, me pēhea hoki e kitea mai ai e te akunga, e te tini ngerongero? Ko koutou kē nei hoki, e ai ki te kōrero. Te whakatinanatanga, te whakatauiratanga mai o te manu kai i te mātauranga. Inā tirohia ngā mana nui o te ao Māori o te wā nei, me o ngā tau, me o ngā tau 20, 30 ki muri, he matatau ki te reo Māori, he matatau ki te reo Pākehā. Engari kia kōrero Māori ki ā rātou tamariki, he aha hoki. He kore i whakapono, he whakatakao, he kiripiro, he aha kē ia rānei. E hia whakatipuranga kua kore i whiwhi reo mai i tēnei hunga, te hunga e tika rawa atu ana, māna te reo e whāngai. Ka tahina te weka motu i te māhanga, ko tēnā. Kei te kīia mai tātou, ahakoa ngā whakatipuranga, kei te kīia mai tātou ahakoa ngā whakapaunga pūtea ki te kaupapa, me ngā rautaki huhua a tēnā iwi, a tēnā whakahaere, a wai noa ake nei rānei, kua toro kē mai te ringa o te wā ki te nanao mai, ka nehu atu ai te reo, ka nehu atu ai te reo ki te whakauenuku o ngā reo kua ngaro atu i te mata o te whenua. Ko ngā tatauranga ā-moni e whakapetohia ana me ngā mātauranga o te hunga e kīia ana he mōhio rātou ki te kōrero Māori, kei te kaha te kōrerotia. E ai ki te kōrero mai i te kāwanatanga neke atu i te 200 miriona tāra. e whakapaua ana i te tau ki te reo Māori i ngā whakahaere katoa kei reira te reo e whāia ana. Ko tāku nei ko tēnei, me taku mōhio kāre, kāre rata mai te nuinga o, ta, o koutou ki tēnei whakaaro. Kāti te rangi whāwhā o te toha. Engari whakawhāitihia mai ki ngā whakahaere kua kitea kētia te puta o ngā hua. Mēnā e kitea ana i ōna mana pupuri i ngā here o te pūtea, i puta ana he hua, whakanuitia ake te pūtea ka riro i taua whakahaere rā. Ka whakaiti ai, whakakore kē ai rānei, nē, i tērā e whakawhiwhia ana ki ngā whakahaere kāore nei te kitea te puta o tētahi hua kotahi nei. Engari, me tō tātou tino mōhio e tātou e tau nei. Ehara kē mā te moni te reo e ora ai. Taihoa kia, kia āhua, ne? Kia totohu tērā whakaaro ki roto i a koutou. Ehara kē mā te moni te reo e ora ai, engari, engari anō ia mā te tino matawara, minaka kē o te tangata. E ai ki tō tātou Minita, ki a Te Ururoa, ki te kore te ngākau e hia whai, e hia whai, kāore e tutuki he paku aha. Me taku whakaae atu ki tērā. Ka mutu, me uaua kē māua ka whakaae ki a māua. Kia tahuri noa ake, kia hēkia me tōna momo. He aha te he, he aha te hē o te tango mai i tētahi 100 mirona tāra, ka whakatangetange ai ki te hunga whakaako kia pai noa ake ai ō rātou reo kātahi, kia tika ake te whakangungua mai kia, kia pai ai, kia mārama ai ki a rātou ā rātou mahi i roto i ngā kura, ka rua. Kia rite tonu te whakakao mai ki raro i te maru o ōna tohunga ā-reo, ā-whakaako, kia whāngaihia atu ai ki ētahi āhuatanga kē atu o tēnei mea o te whakaako reo. Ki te kore te kaiwhakangungu e pai, me pēhea hoki te kaiwhakaako e pai? Me pēhea hoki e puta ai he hua ki te mahi a te tamariki o roto i ngā kura nei? Hēkia. Nō kō tonu ake nei, i puta ai te kōrero he tokomaha te hunga kaiwhakaako kua kore mahi, kua kore mahi i ngā āhuatanga o te wā. He aha te raru o te tiki atu i ērā e whai reo Māori ana, ā, kia tika, tika nei te whakangungua ki te whakaako i te reo, me te whakapakari kē atu i ō rātou reo. Kua mōhio kē rātou ki te whakaako. Nā reira, ko te nuinga o te wā ka riro ki te whakamatatau kē atu, ki te whakawhānui kē atu i tō rātou nā mōhio ki te reo. Whakamataku ana tērā te nui o te hunga hē noa iho nei, hē rawa atu kē nei rānei te reo, kei ngā, kei ngā taumata whai mana e noho mai ana. Ahakoa huri ki hea, kei reira te reo e kōhurutia mai ana, me te puta haere o tētahi reo kihi nei, nene hawa noa iho nei, i ōna wā i te kaha whakaaweawetia mai e te reo Pākehā. Ko te ao pāpāho, kei roto i ngā kura, kei roto i ngā kura kaupapa mai, auraki mai, kei ngā whare takiura, whare aha noa iho nei, whare aha noa nei rānei, me te kore i kī atu a te hunga whakawhiwhi pūtea ki taua hunga rā, Ei, whakatika mai. Kei haramai te toki, na, tō kai. He nui noa ake te hunga hē te reo i te hunga tika te reo, o roto i ētahi o ngā whakahaere nei. Ā, koinei e moumou nei te pūtea he kore manu noho mātārae, ko tāna mahi he noho tūtei mō te reo, me tōna tika, tōna rētō, tōna ekieki, tōna pārāwera nui. He tūranga pēnei me whakaaro ake e te hunga whakawhiwhi pūtea. Kia pai ai te whakaporotanga, kia pai ai te whakaporotanga, engari me te whai whakaaro o taua tangata, aua tāngata rā rānei. Me aha e eke kē atu ai te reo, e pai kē ake ai te reo. I te wā e tītoitoi haere nei te ao Māori, ko ā tātou tamariki mokopuna ēnā e noho nā, hei whakahere, hei pārurenga mō te hēhē mai o ngā whakahaere nei. E mōhio rawa atu ana au, he māmā te tapitapi, te toretore. Engari, koinei pea tētahi punua rongoā nei. Kia tahuri noa ake ki ngā tatauranga e whiua haerehia nei mō te tokomaha o tātou e moe ana ki te kōrero Māori. Kāre au e aro nui atu ana ki ērā, kia āta huri rawa tētahi tangata, ētahi tāngata rānei i te motu tatau haere ai, pērā i te wā i a Richard Benton mā. Ka kī mai ai rānei, ka kī mai anei te tatauranga, hei reira pea aku, hei reira pea au paku whakapono atu ai. Ahakoa pēhea, e mārama rawa atu ana tātou kāore te nuinga o te ao Māori i te kōrero i tōna reo. Kāre hoki te aro nui mai. He ōrautanga te ōrautanga. He auti nei tā te, tā te tatauranga. Atu i te whakamōhio noa mai, e aha ana te aha, he whakatenatena, he whakarāwakiwaki. He whakatumatuma, he whakapātaritari, he aha kē ia atu i tērā. Hei whakamataku noa iho tērā rerenga i a koutou e te ao Māori e noho nei. E noho toretore nei nā te nui o mahi, engari ki te kore te mahi e mahia, e, ko tāku o runga ake nei te otinga atu. Mō tēnei reo e hakahia nei, e waiatahia nei te hunga waharua o te ao whakataetae haka. Me tā tātou kī, he reo ka, me tā rātou kī, he reo kāmehameha, he puipuiaki, he tongarerewa, he kahurangi, he mounga, he aha noa, he aha noa. Ko tāku atu, ei, he kupu i pahawa. Engari, kia paku pahawa ko tua atu, tua atu nei o tērā, he aha te aha. Ko te ao haka hoki tētahi ao Ka whai, ka whai, mō te hia nei hāora, kia eke ki ōna taumata. Waihoki ko te ao toi Māori, ahakoa whakairo, kei muhu, ahakoa raranga whatu, kei tīwekaweka. Ahakoa aha, me puha ngaiti, me tau, me makatika, hei whakamihatanga ma te mata. Engari kia pērā te aro mai ki te reo me tōna ake, me tōna eke, kore, kore rawa atu nei. Koi, koinei te pātai anō, he aha rā i kore ai? Tēnei mea te Māori, i a tātou mā, tēnei mea te Māori. Te aro, nē? E moho rīrīwai nei, e kōpīpī haere nei te reo, nā te aro kore, engari ko au e tino whakapono ana, e kore tēnei reo e ngaro. Āe, e kore e noho mai anō hei reo matua mō te ao Māori. Nā tērā ko te nuinga o te ao Māori, ka noho kuare ki tōna anō reo, nā runga tonu i tōna koroingo kia pērā. Ara te mahi a te ara hei takahanga mā te tangata e korou ana ki te ako i tōna reo. Nā reira, kāore kē he take i kuare ai ki tōna reo. Koia au e kī nei, e tino whakapono nei, kāre te Māori i te pai mai, i te aro nui mai ki taua mea kotahi e motuhake mai ai ia i ngā iwi kē atu o te ao, ā, i wāna nei. Ko tāku e whakapono nei, ka ora tonu tēnei reo i waenga i te tokoiti e aro nui nei i tēnei wā nei. Ka noho ko rātou hei pupuri, hei kaiwhāngai i ngā reanga o te wā nei me ngā uri ka puta a tōna wā. Ka heke iho tērā aroha ki ngā whakapaparanga whai mai i te mea e whakatauiratia atu ana ngā whakatauira, e whakatauiratia atu ana taua aroha nui ki te reo. Ki a rātou tama, ki ā rātou tamariki, ā mā rātou atu ki ā rātou haere ake nei, haere ake nei. Nā konei au e noho nei ki tāku nā whakapae, he nui noa ake ngā, ngā kaikōrero o te reo i tā ngā tatauranga e whakaatu mai nei. Katoa ngā āhuatanga o te manaaki tangata, o te kauanuanu i te pakeke, o te noho i te whāriki o whakaiti, kei pehu, o te whakaaro pai ki te tangata, kei ngā iwi katoa o te ao. Engari, engari anō ia te reo Māori e motuhake mai ana ki a tātou Māori nei o tēnei whenua, o Aotearoa nei. Ka ngaro i konei, ka ngaro i te ao. Nā reira Māori mā, he aha tā koutou mai ki tērā whakaaro? Me tuku kia mate rangatira, me pupuri tonu rānei ki te ao nei manawa kiore ai, tuamatangi ai, ka noho ai ko tōna ōhākī, ko tōna poroporoaki, ko tōna whakawā. Nāu au i tuku ki te mate. Nā. Ka pēhea tāu atu ki ō tuarua, tuatoru, tuaha noho nei rānei o roto i te wā? I a rātou ka pere mai i tā rātou heitara kia titi tonu ki te ngākau oioi ai. I ahatia e koe taku taonga? Kua kore noa iho he roimata i heke i a Tīmoti i te kaupapa nei. E oti ana i a au te wāhi ki a au, a mēnā ki te pēnā tātou, tēnā, tēnā, i te wāhi ki a ia, me pēhea tēnei reo e ngaro ai? Nō wai kē ia te haepapa ki tēnei reo me tōna ora, tōna kōrerotia tonutia? Nō te iwi nōna te reo. Nō wai kē atu hoki? Ko wai te heahea ka whakapono, ki te kore te reo e kōrerotia, ka ora tonu? Nā, kotahi atu ana taku titiro ki te nuinga o te ao Māori e whakapono ana anō hoki, mā te kaha ki te kōrero Pākehā, kua ora ko te reo Māori. Ai, e tātou mā. Anei taku whakatau, whakamutunga. Hōhonu rawa atu nei hoki. Hei whakatepe noa ake, arā, e ora, ora rawa atu ana te reo i waenga i te hunga ngākaunui mai, ā, e mate, mate rawa atu ana i waenga i te hunga ngākau kore mai. Nā, ko te nuinga mai tēnā o tātou e te ao Māori. Ki a au nei, waiho a kuare mā kia kuare mā. Engari kia kaha tātou ki te whakatenatena i a ngākau nui mā, i a aroha nui mā, i a whakaaro nui mai, e oke nei, e oke nei. Nā, mēnā kua tū i a au ō pihi, ō pewa kē rānei, kua puku rānei ko tōu rae nāku kupu kua whiu nei ki tōu aroaro, a kāti. Ki a au nei, koia i a au te karangatanga mai a Peti Hauraki o Te Taura Whiri i te Reo Māori, i a Tīmoti kia haramai ki konei, pahupahu ai ki a koutou e pae nei. Mai i Rahopē ki Tuarangaranga, ngā wai e hoea nei e tōku waka. E whai ana kia pae ki uta. Engari e taea ai tērā kei a koutou, kei a tātou e te ao Māori. Nō reira, tēnā, tēnā o tātou ki te hoe. Kī mai nei a Te Wharehuia, whakahokia mai, whakahokia mai. Mai i te mata o te pene ki te mata o te aerero. Kei noho kau noa hei reo mō te te pene, te pene, te titi kē ai ki te ngākau e. Moe ko te pū ki te whenua ka kore te kore te puāwai. To kakara e tōku reo, e ō iwi puta noa i te waka, i te ika Māui, tikitiki i a Taranga e takoto nei. He kore, he kore, he kore. He nui, he nui, he nui. Tēnā kia whakatōrea ake, kia whati mai ko te taipari ki Tamepao. Waihoki kainga te kai ki tau nihoroa, engari ia ia me tau hāwere me tau pōike tau atu, tau atu. Taku reo auraki mai rā, waihape mai rā. Ki tōku poho, ki tōku ngākau, ki tōku katoa, ki tōku katoa. Kia ora tonu ai koe i ngā tau tini, mō te ake, ake, haere ake nei, hei. Tēnā koutou. I matakau kei roa rawa, i nui rawa. Ne? te tau 96, ka tae mai te tono a ngā tamariki pakeke o te kura nei, o taua taura. Mehemea ka whakaae au kia whakahaere e au tētahi wānanga mō rātou anake, mō ngā tamariki pakeke o te kura o Waititi nei. Ka āhua ihiihi katoa au tērā tono mai. Ka whakaaro, oh, pēhea rā mēnā ki te whakakotahitia kia mea, kia Rākaumanga me Ruātoki. Nā reira ka whakautua mai au tā rātou reta me taku kete, āe, e whakaae ana au, engari pēhea ki a koutou, kia uru mai anō wērā, ka whakaae mai rātou. Ana ka whakaarihia mātou te mea tuatahi i tērā taura i tū ki, ki konei anō, te mea tuatahi i tū ki te marae o Waititi nei, ka kawea ki Rākaumanga, ko te mea whakamutunga i Ruātoki. E toru i te tau, koirā tā mātou i whakatau ai. Ā, i runga anō i te pūtea ka taea e Te Taura Whiri, engari he pūtea tonu tā ngā kura, hei whakapakari i ngā kaiwhakaako, koira kei hoki te kaupapa o ēnei nā, kia haramai ngā kaiwhakaako ki te whakarongo i te tika o te whakaputa i te reo. Engari ko ngā hua kei te puta kē ki ngā tamariki, me taku koa katoa i tērā. Ko ētahi o ngā kaiwhakaako kua kore kē i taea te whakatika atu, kore hoki āta whakarongo. Kei te rongo engari kāre te whakarongo. Whakatikahia atu koe, hē tonu mai, muri tonu mai i tō whakatikatanga atu, nō reira, ka whakaaro, ah, he aha te hua? Te mea tuatahi i whakaaro i au mōku tonu, he nui ngā, ngā āhuatanga, ngā tikanga i mahuehue ōku tīpuna ki a au. Pēnei koinei te wā hei tuaritanga ki ētahi, ka, ka koa au, ka whakaaro au kāre i moumou te wehetanga iho a āku tīpuna i ērā āhuatanga ki a au, māku ki ngā whakatipuranga o muri nei. Engari me hoatu, me hoatu paku i te wā, kaua e hoatu katoatia nō te mea he tamariki noa ō rātou hinengaro, ka, me āta whāngai atu. Engari koirā te mea nui ki a au, e, me hōmai tērā āhuatanga e aku, mahuehu e aku tīpuna ki a au, kaua e pupuri ki a au anake, engari me, me tuku hei āwhina i, i ā tātou tamariki e tipu ake nei. Ko te mea nui tonu rā ki te, ki te whakapakari i ō rātou reo. Ki te whāngai atu ki ētahi kōrero kāore anō rātou kia rongo, engari me te whakamārama ki a rātou te tikanga o ngā kupu e whāngaitia ana ki a rātou. Kāre i te pērā te ao. Ko tō tātou, mō tō tātou ao tērā, tō tātou reo. I te tuatahi rā, ka tāmia tō tātou reo, ka whakamahingia tātou ko te reo Pākehā anake he reo. Āna, ko ngā mea i puta, i puta. Engari ko te nuinga, noho hauarea tonu i tērā reo, nā te mea kāre i te pērā te ngākau. Ko ngā ngākau he ngākau Māori, kāre i te rata ki te, ki te reo Pākehā. Ana, ka mahue ki muri. Koinei e kīia nei tātou, o kei muri noa atu ngā Māori e, e, e ngōki haere mai ana. Mai anō, ahakoa te haere ki te kura, kei muri noa atu rātou. E, e whakapae ana ahau, he kore i rata nō ngā ngākau ki te reo kotahi anake. Whāia, ka nana nei ētahi o tātou ki te whakatū i ēnei momo kura, ki te whai i te reo Māori, kia whakahokia mai, kia whakaorangia mai, ā, e whaka, e whakaae katoa ana au ki tērā āhua. Me whakahoki mai, me whakaora mai, kia mōhiotia ai tātou he tangata. Mā te reo hoki, ka mōhiotia tērā iwi, āe, tino tāngata ēnā, he reo tō rātou. Engari, e kī ana taku ngākau, kaua hoki tātou e whai atu i tērā tauira ki te whakapare i tētahi o ngā reo ki rahaki. Whakatakahia e rātou ki a tātou te iwi Māori, ā, ki ō tātou mema Māori hoki. Whakawhanaungatanga and kotahitanga between the iwi. Ki pō mai, ki haurangi ki te kōtautau. Hei taku taha i te wā nei ko Hinurewa Poutu, kei roto ia i te Pei Te Hurunui me te Korimako. Kia ora. Kia ora. Hei, um, e, e pēwhea nei te whakarite um, i ōu nā kōrero mō ngā manu kōrero nei? Tuatahi he whiriwhiri i aku kaupapa. Kātahi he, um, he wānanga, he tuhi mahere kia ōku whakaaro e pā ana ki ngā kaupapa, he tuhi tauira, he tuhi tauira anō. He hui pai ngā manu kōrero nei? Oh, he hui pai rawa atu. Kare i kō atu, i kō mai i ēnei hui. He aha ai? Oh, he pai te whakawhanaunga, te tūtaki ki wera atu kura. Ki he huinga pai mō te iwi Māori kia whakanui tātou i te āhuatanga o tō tātou reo. He aha tōna āhua? Tino hōhā. Hey? Tino tohutohu. Nē, pe, e tautoko? Tohutohu. Hinurewa Poutu! Ara mai e mau tō ringa ki te kete tuauri, ki te kete tuatea, ki te kete aronui. Ko ngā kete o te wānanga. Engari, me maumahara, kāore a Tāne i piki noa ki te toi o ngā rangi, ki te kapo mai i ngā kete o te mātauranga, me te mea nei he kato āporo te mahi. Ehara! Ko tāna he pakanga ki a Whiro te tipua. He karanga ki tona tuakana ki a Tāwhiri, kātahi anō ka ea. Ōku pākeke, ōku mātua, anei ngā kōrero o te wā. He reo i te kāinga, he reo ka ora. Mā te kāinga te reo ka ora. Koia rā ia taku whakatau, koia rā ia taku kaupapa. Ki te kōrerohia e tātou katoa tokitoki to tātou reo rangatira i te kāinga, ka ora te reo Māori. Manohi anō, ko taku whakapae ki te kore, nō hea rawa to tātou taonga e whakamāui mai? E ai ki ngā kanohi mohorīrī wai o te reo, e 40 tau i mua e 52,000 te nui o te iwi matatau ki te reo Māori. E 40 tau i muri mai, e 18,000. 18,000 te itiiti o te iwi matatau ana huri noa i te motu. Arā noa atu ngā hinonga nui a te ao Māori ki te whakarauora mai tō tātou reo rangatira. Ā, me āta raupapatia e au ki konei ha whakamā noa i ō tātou pākeke na rātou i ngana e whitiu nei ki te tō mai te reo i te ngutu o te pari. E 400 atu ngā kohanga reo, e 75 ngā kura kaupapa Māori, e toru ngā wānanga Māori, e hia nei ngā akoranga reo o te ao mātauranga. 20 atu ngā reo irirangi kei konā Te Taura Whiri i te Reo, he rauemi, he papakupu te homai, kei konā te Tiwi Māori, te Teihana Reo, ka mutu. Arā, ko ngā kura reo mai te pūtaketanga ki te pīnakitanga ki te panekiretanga. Ai e te whare he mahi papatoi ake kua oti nei ō tātou tautōhito. Nā te mea ko rātou kua whai wāhi, kua whai wāriu, kua whai oranga, kua whai hua te reo Māori ki roto i ngā mahi o te ao tūroa. E, tēnei au ka mihi ki ngā pō rerekohu o te ao Māori i puta ai te utanga rau o te reo ki te tāhū marereko. Ka mutu ka whakahīwekatia mai e rātou ki te roro o te whare kia uaina ai, kia whitia ai, kia pūhia ai, otirā kia kite ai tātou anō. Otirā, tae atu ki te ao Pākehā, ki te ao whānui hoki. E kui mā, e koro mā. Mea uaua rawa te kī te ao o to koutou momo. He tangata, he atua, he tipua, he tahito. Tanakiu. Tērā, kua piki ki te ikeike o ngā rangi, te reo Māori, kua ruku ki te rētōtanga. Koutou mā, kāore au i te takaroa. Herea Winitana hoki mai nei. Kei te koa atu ahau, kei te koa atu ahau, kei te, kei te mōhio aku tamariki, ana kei te kōrero Māori, kua whai wāhi ki roto i tō rātou ao Māori, kāre pea e mate pēnei i ahau nei ki te hoki ki te kura i te wā o te pakeke, pakeketanga ki te whai i te huarahi uaua, i te huaki ki te tatau mātotoru o te ako i te reo tauhou. Ānō nei he tauhou koe ki tōu, ko tēnei whakatupuranga i waimaria. Nō reira, taku kōrero ki a rātou, koutou tamariki mokopuna mā, kaua koutou e huri tuarā, au e wareware ki ngā mahi ātaahua a ō koutou kuia i te whāngai i a koutou i te kōhanga reo, engari puritia, ā, morimoritia, kōrerorerotia, whakamahia. Um, ko tāku me tūpato tātou te, te hunga kōrero Māori o nāianei i te mea i ngā tau 70, um, ai, i, i āta kitea ko te mate te reo ki te kore e whakaorangia. Nā, ko mātou o taku whakatupuranga kua poipoia i te kōhanga reo i te kura kaupapa Māori, um, tāku e whakaaro nei kua wareware pea um, ki tērā tūāhuatanga, ā, kua whakaaro, oh, he kōrero Māori ahau, he pai noa iho, kai te ora te reo, kāore mō te kōrero Māori. Engari, kei mahara tātou, Māori mā, te hunga kōrero Māori, mā te kōrero te reo e ora. Nā reira, āe, ka mate pea tonu te reo ki te kore tātou e kōrero, koirā anake te huarahi hei whakaora i te reo, mā te kōrero. Kua noho mū mai koutou. E tautoko ana tērā i tāku e whakaaro nei, mā, mā tēnei reanga te reo e whakaora. Kua kore noa he take o te titiro ki te reanga kaumātua. Nā te mea, koira te reanga kāre i te kaha te kōrero. Ka riri mai koe te ngā mea pakeke kei konei, engari koira tāku e titiro nei, koira tāku kua kite, ana kei te kite hoki koutou i ngā tamariki nei e kaha nei. Ko te Ko mātou o tōku nā reanga e kī ake nei au, nā he tūponotanga noa mātou nō te wā. Ehara i te mea i āta whāngaitia mai, ahatia mai rānei, koira te reo o tō mātou nā takiwā i au e tamariki ana. Nā reira, ko mātou i waimarie. Ko tāku e mihi nei ko tēnei momo i a Piripi nei, nē? I waiho kia pakeke kātahi anō ka, ka tahuri ki te ako, ahakoa te uaua, te aha, te aha, te aha. Mā reira anake hoki te reo nei ka ora. Kāre he huarahi kē atu. E kore ora i te moemoeā, i te wawata, i te hiahia noa iho, engari me whakatutuki te whakaaro kei roto i tēnā, i tēnā o tātou. Mēnā e whakapono ana, he whai hua te pupuri i tēnei reo. Nā reira, ko tērā tērā, ko aku pahupahu ki a koutou tērā, i pakipakihia mai nei e koutou, kāre hoki te Māori e pakipaki hoi anō, ā, he tohu tērā kāre koutou i pai mai, nā reira, ā, ko te wā tēnei o te pātai, Hinurewa? Āe. Kei te kī mai te, taku rangatira i muri nei, kua whiua māua ki te pātai e koutou, mēnā he pātai wā koutou. Mena koutou i rite ki a Hinurewa i tuhia katoahia ngā kupu hou ki tā koutou pukapuka? Kāre kē rānei he, puka, he kupu hou ki a koutou? Ah, hmm. Kaua kei whakamā e te iwi, karawhiua mai. Karawhiua, ai. Ana e hikoi haere ana ngā kaimahi i mau nei ki ngā waha hiko. Ko mea ko Piripi rāua ko, ko Wayne, yeah. Mm. Hara mai kōrua me ā kōrua wepu. Wepu mai, wepu atu, ai. Mm. Kia mea, kia, kia hoki au ki taku pātai o roto i ngā, he aha tā tātou e whakanui nei, koe ke nei ki te 40 tau, he aha tā tātou e whakanui nei? Ehara i te ora o te reo, ehara i te nui ake o ngā kaikōrero i te reo. Ko te mate rānei tā tātou e whakanui nei, e whakaū nei. Koira taku tino pātai ki a tātou. Ne? Uh, hoi anō, kei raro tātou. Tino kore au e whakapono kāre e pātai heoi anō. Ka wepua mai tāua ā muri ake nei. Ahoa anō, kei whea mai i āu nā kōrero whakatītina e te karanga koroheke. Nā, i muri rā au, pūhana ana ngā pāpāringa, kāore tētahi paku whāki mai mō te āhua ki ngā rīpene rā. Hono, i Tīmoti, i mua i te i tāuna atu, ko tā Wayne mai ki a au, i rite tana pene ki te āta māka i tāuna kauhau. Ana, mākūkū ana tana whārangi i te pene whero, me ana rīpeka. A kua tahuri tātou ki ngā pāpā nei, ki te matapaki i ngā kaupapa i kōrerotia e Tīmoti i te ahiahi pō nei. Ā. Nā, ka tīmata mai pea i a koe te toihau, te taura whiri i te reo Māori, ka tukua te rākau ki a koe, ā, kei a koe ngā kōrero. Kei, kia ora Māori mā. Kei konei te iwi mataku. Nē, he mataku ki te... Mataku kore. Mataku kore, kore take noa nei. Āe, tika. Hoi anō, ehara i te mea he... He hou ngā kōrero a Tīmoti. Ka awa atu nei e kōrerotia ana e ia ki ngā momo hui, kura, wānanga, aha rā. Kua mau katoa nei i a koutou i ngā tau. Kāti, kei reira anō ētahi kaupapa hei āta whakaaro, hei āta wānanga mā koutou, mā tātou. Me te aha, Ā, he tika hoki pea tāna i kī mai, ā, kei tēnei reanga, tēhea reanga rā, tērā reanga, nē. Tētahi reanga, ā, te oranga. Kei te rauhui ama. Ā, e kī. Kei a te rauhui ama. Kei te reanga tamariki, te oranga, ā, o tō tātou reo. He tika hoki, ko tā te pakeke, he, me tūpato, me tautoko. Ā, kaua rawa e noho mā te whakamataku, mā te whakawehi, ā, mā te whakamā, e kore nei e ora, ā, tō tātou reo. Ā, hoi anō ka mihi ki tērā whakaaro. Ā, me taha kei konei ētahi o koutou e kaha nei ki te kawe i ngā kaupapa whakaako, ā, i te reo, ā, kawe i ngā kaupapa, ā, tiaki i te reo, ko te kōhanga reo, ko te kura kaupapa, ko te aha rānei, ā, kei konei katoa. Ā, mā reira e, ā, e noho ko te reo hei reo matua, ā, mō ā tātou tamariki, mō ā tātou mokopuna. Ā, tērā anō ētahi o ngā kōrero, ngā take i whārikihia mai e Tīmoti, ā, kawa atu nei e, E rangona ana, ā, taihoa te whakatau, ā, ka whakaae, ā, ka wawe whakaaetia atu tēnei wā nei, ā, kei hoki atu au ki Te Taura Whiri Āpōpō kua kī mai aku tāngata, e, kua pau kē te pūtea te tautoko i tērā take. Ā, hoi te moho māu ko Hāmi tēnei āhuatanga, kua tere whakaae atu, kua hoki atu ki te mahi, eia. Ā, hoi anō. Um, uh, he tika. Uh, ko te mea kē, uh, kei te ngākau o te tangata me pēhea e tahuri mai te ngākau o te Māori ki tōna anō Māori, ki tōna anō reo, hei reira anō uh, tīmata ia e te, te ruku uh, i te, te hōhunutanga o tērā whakaaro. Uh, ko tā tātou he whakaratarata. Ā, he poapoa kia tahuri mai, engari kaua e roa. Kei pau noa te kaha mo te kore noa. Ā, he tika ko te hunga, me, me kaingākau te tangata. Hoi anō, ko tā tātou he, he, he āwhina i taua hunga rā kia kaingākau mai. Mā reira, ā, ka mau ki runga i taua huarahi, e, ā, kua ora te kaupapa i a tātou. Ā, hoi anō, koinei nō aku whakaaro ruarua nei, me he pātai a koutou, me pātai nāianei. Kaua e puta ki waho pātai ai, ā, ki ō hoa, whakawāwā ai, ā, whakamātautau, whakahē rānei. Ā, he pēnei au ki a Hāmi, te pone me, me, me haramai māu ko Hāmi ki konei te whakahē i ngā kōrero a Tīmoti. Āe, me whakahē mai. Me pērā. Anā, i runga i tērā whakaaro, ā, ka huri ki a koe te karanga Pāpā Hāmi. Ā, i tae ake tētahi o ngā kaiwhiri a Rāwinia ki, ā, ki marae i te mutunga wiki. I whakaatuhia ētahi o ngā kiriata o te tau i pahemo ake nei, ko Tīmoti e kōrero ana mō ngā iwi, ā, me te wāhi ki ngā iwi, nā ngā iwi i mate ai te reo. Ā, ko koe tētahi o ērā o ngā kaiārahi i roto i ērā kaupapa o ngā rūnanga iwi. Ā, he aha tāu nā whakahoki ki tērā o ngā whakapae? Āe, ko, ko hoki tēnei ki te āhuatanga o tōku iwi, ko, ko, ko pono tēnā, tēnā kōrero, nā reira, e, e mihi tonu ana ki a koe e te matua mō te āhuatanga o āu nei kōrero i te pō nei. He, he kupu whakamārama, he, he kupu whakaoho, he kupu whakaora hoki tō tātou nei reo hei reo kōrero kei waenganui i a tātou, te iwi Māori, ā, puta noa pea ki te motu. Koina ka mahara ake ki te, ki te āhuatanga o tōku kuia tupuna nei nā Whina, i kite atu i a ia e, e, e muramura tonu mai ana, ā, ka, ka mahara ake ki a ia e kōrero ana, ā, mō te reo Māori nei me ōna tikanga. Ā, nāna anō i mea mai, hei aha, hei aha te reo mena horekau koe e mau, mau tikanga. Ā, he, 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 he maha tonu ngā, ngā, ngā tāngata hēhē e kōrero Māori ana, engari, engari anō mō te āhuatanga o ngā kōrero. Ā, nā, nāna anō hoki tēnā kōrero, ā, i runga i taua whakaaro pea, ā, rongo atu i a koe e kōrero ana mō te, kia ngākaunui mai hoki te tangata ki te reo, ā, ko pērā tonu tōna, tōna, tōna kaupapa. Kia, i taua wā rā, ko tōna kaupapa ko te whenua. Ā, e, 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 e ai ki te kōrero, mā te whenua, mā te wahine ka ora ake te tangata. Ā, i tēnei wā tonu, kua, kua hau mai pea te reo. Kua hau mai pea te reo. Ā, nā, nāna anō te, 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 te kīnga nei, ā, engari anō te ngaringari ki te kore rawa. Ā, nā reira, ka rongo atu au i a koe e kōrero ana mō te, mō te āhuatanga o te ngaringari nei. Ā, ko pērā tonu o tō mātou nei kāinga ki te, ki te, ki te awa Hokianga. Ā, nā reira, tautoko ake wāu nei whakaaro, ā, kia ngākau nui mai hoki ko tēnā, ko tēnā. Ā, kei rerekē hoki te hunga rangatahi e puawai tonu mai ana, ā, ā, kei rerekē te, te tokomaha hoki o, o Ngāi Tāua te iwi Māori, ko, ko mate noa atu hoki o tātou nei kuia pēnei i a, i a, i a mate nei. Ā, ka tangi tonu te ngākau. Ā, hoi anō ko te, ko ngā whakatupuranga hou, ngā reanga hou e, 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 e tupu ake nei kei, kei, kei roto i ngā tāone, kei roto hoki i ngā, ngā, ō tātou nei kāinga, kei reira kē te tino huarahi kia ora ai tō tātou nei. Whakapono ana au ki tēnā kōrero, i te mea kei reira hoki te tokomaha o ngā tāngata. Mēnā e hiahiatia ana ki te reo, ā, arohatia ana te reo, ā, ko reira anō hoki te huarahi kia puawai mai tēnā whakaaro. Ā, i te mutunga iho, ko koe hoki te, te tangata i whakatō kākano ki tēnā, ki tēnā o ngā mahi whakaora ake a tō tātou nei reo. Mai rānō, i reira hoki koe i whakatōngia wēnā kākano, tae noa mai ki tēnei pō, kei konei tonu koe e whakatō ana tō kākano kei waenganui i a tātou. Ka rite tū pea. Nā reira, mihi, mihi, mihi tonu atu ki a koe mō ēnā tūāhuatanga, mō ēnā māramatanga e taka mai nei ki a, ki a tātou. Nā te hōhonu, nā te, nā te whānui pea o āu nei kōrero i te pō nei, hanga mataku ana te hunga nei ki te, ki te, ki te uiui mai ki a koe ngā, ngā, ngā pātai, ā, ki te, ki te patapatai mai, ā, nā reira, ā, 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 nā te, nā te, nā te, nā te reka hoki o āu nei kupu i whakamāramatia nei e tātou i tēnei, i tēnei ahiahi. Hoi anō, ā, ngā kaupapa e pā ana ki ngā, ki ngā, ki ngā iwi, e pā ana hoki ki ngā, ngā rōpū e, e kawe atu nei tō tātou nei reo, ā, i, i, kei konā anō tētahi aku waewae, kei konei anō tētahi atu. Ā, hoi anō, kua kite atu au, ā, ngā mahi a ngā iwi nei, tāku i, i whakaaro ake, ā, tōku ake iwi, horekau he, he tāra kotahi i tukuna nei ki te reo hei, kia, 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 kia ora tonu atu ai i roto i tō ao hurihuri nei. Ā, nā, tika, tika tāu nei kōrero e pā ana ki te iwi, me pēhea rānei te iwi e tautoko ake tō tātou nei reo. He maha ngā iwi e tū whakahirahira mai ana, te meatia mai nei ki te ao, oh, he, he Māori tūturu hoki tātou, he, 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 he waiata tūturu anō hoki tō tātou, ā, he, he mihi tūturu anō hoki tō tātou, engari me pēhea rānei te whāngai atu tō tātou nei reo, āhuruhuru nei, ahakoa nāu anō i kī mai, ehara, ehara i te mea mā, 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 Mā te pūtea tō tātou nei reo e ora ai, e mōhio tonu atu au, ā, mēnā ka mahi tahi nei ngā iwi me ngā rōpū pēnei i Te Taura Whiri i te Reo Māori nei, pēnei i te kōhanga reo nei, Ā, mēnā ka mahi tahi tonu i runga i te whakaaro kotahi, kia kotahi anō te whao, ā, ka ora ake tō tātou nei reo. Nā reira, mihi tonu atu ki a koe, ki a tātou katoa i te, te ahiahi nei. Kia ora rā. Nā, mū katoa ana te whare, ā, i horahia e koe he, he kai mā te hinengaro, Tīmoti, ā, waiho mā ngā kōrero ahiahi, ā, ka āta rere, ā, ngā pātai a, a te iwi nei. Um, nā, ka um, huri ki te um, hunga e pupuri nei, uh, ki te mauri o te kāinga nei, o Te Papa Tongarewa, uh, ka whakahokia ki a koutou o Ngāti Toa Rangatira, uh, kia rere te karakia uh, hei whakakapi i te pō. Uh, mutu ana tērā e te iwi, uh, kua hora ngā hua o te tātua o Rongorongo kei runga, kei te um, taumata Tuawhā, te papa tuawhā, kei waho ngā kaimahi o Te Papa Tongarewa mā rātou tātou e āta arataki, ā, me piki mā te ararewa, mā ngā arawhata rānei, ā, ki te papa tuawhā. Hoi anō, ā, tēnei te mihi, ā, ki a koutou o Ngāti Toa Rangatira, ā, kei a koutou. E Hinurewa. Hinurewa, he, he paku, he paku kōrero tāku. I a rātou e piki mai ana, āe, ka hoki ki a koe e te. Ā, tēnā koutou. Ā, ahakoa ko te wiki tēnei o te reo Māori, hei tērā wiki ko te wiki anō o te reo Māori, hei tērā atu wiki, he wiki anō tērā mō te reo Māori, ā, haere ake, haere ake. Me te aha, ka puta koutou i te whare nei, kaua e waiho mai ko ō koutou nā reo ki konei, ā, ki ngā tūru nei, nē. Kōrerotia. Kia hoki atu koutou ki ō koutou kāinga, me Me kurunaiti te reo Māori, te reo Pāhea rānei, te reo aha rānei, nē? Koinei te, te tikanga o te kōrero nei. Mā te kōrero tonu, tā i whakatauitia ai e Te Wharehuia, nē, whakahokia te reo mai i te pene, te mata o te pene, nā, ki te mata o ō tātou arero, me kōrero. Ā, mā reira kē e ora ai tō tātou reo. Hoi anō, waiho te kupu whakamutunga mā, Mā Tīmoti hei whakakapi tēnei wāhanga. Kua oti tonu, kua oti tonu ngā kōrero. I te tono mai a, i te pātai noa mai a Hāmi mēnā ka tohaina ngā kōrero nei, ka tino ka kitea he paku hē kei roto. Nā, nā reira, māku e whakatika, ka tuku ai kia i hē te tau, nā te mea i pōhea ko te tau 72, engari 75 kē te tau. Ā, Ko ērā mea paku noa iho hei whakatika. Māku e tuku ki a Peti, he nui ake ngā moni a Te Taura Whiri i wā Te Wānanga o Aotearoa, nō reira, ā, mā Te Taura Whiri e toha ki ngā mea pōrangi o koutou e pīrangi ana ki ngā kōrero nei. Ā, ka waea mai rānei ki a mātou o te, o Te Wānanga o Aotearoa, kia mate kāinga tahi, ora kāinga rua, nē? Nō reira, ko Te Taura Whiri rānei, ko Te Wānanga o Aotearoa rānei. Mm. He aha? Ae. Ko rongo au. Ae. Ehara i te tono, he whakahau kē tēnei, he whakahau kē tēnei. Kare. Ki u ki uta, ki u ki tai, ki u ki tēnei tauira, ko te mauri o Papa, ko te mauri o Rangi, ko te mauri o tēnei matua iwi, ko te mauri o tēnei puawaitanga e tihei mauri ora. He honore, he kororia, maungarongo ki te whenua. Te Atua, te Piringa, tōku oranga, tōku oranga. Kia ora tātou.